çocuklarımızı, sadece çocuklar ama anne babalar kenara gidecek. Kenardan izleyecekler. Evet. Birkaç dakika şöyle çocuklarımızın toplanmasını bekleyeceğiz. Çocuklarımıza evet top dağıtımı olacak. Derneğimiz tarafından. Derneğimiz çocuklarımıza top hediye edecek. O yüzden anne babalar kenara, çocuklar piste. Evet. Böyle duracağız şimdi, tamam mı? Böyle duracağız şimdi. Bravo. Evet. Tebrik ediyorum. Çocuklarımız gelmeye devam ediyor. Evet, bu arada bilet satışlarımız hızla devam ediyor. Görevli arkadaşım sol tarafta. Başka bilet satan arkadaşlarımdan da sahnenin önüne davet ediyorum. Çünkü buradan almaya geliyorlar. Bilet satan arkadaşlar gelsin lütfen. Evet, çocuklarımız gelsin, gelsin. Evet, toplanalım bakalım. Bütün arkadaşlarınıza hediye edilecek. O yüzden biraz bekleteceğim size. Evet, evet, yaklaşabilirsiniz. Gölgeye doğru kaçın. Evet, derneğimiz çocuklarımıza top hediye edecek. Biraz bekleteceğim ama bir sakıncası yok değil mi? Peki, tamam. Peki, eğleniyor musunuz? Harikasınız. Evet, çocuklarımız da çok eğleniyorlar. Çok güzelsin. Maşallah sana. Maşallah. Evet, bütün çocuklarımız çok güzeller. Evet çocuklar, pikniği beğendiğinize eminim. Beğendiniz mi? Şahane. O zaman top hediyeyi de hak ettiniz. Ben şimdi bekliyorum. Dernek yöneticilerim topları getiriyorlar. Hemen getirecekler. Yarışmalar olacak daha sonra. Daha sonra onlar var. Evet. Evet. Daha sonra yarışmalarımız olacak. Söyle. Bilmiyorum. Sürpriz. Bilmiyorum. Ama herkes bir tane almalı ki herkes alabilsin, değil mi? Aslında öyle güzel olur. Çok değerli misafirler, Kili Kadınlar Derneği yine bu yılda yapacağını hakikaten çok güzel bir organizasyon. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Bütün çocuklarımızı pistin ortasına, böyle sahnenin önüne davet ediyorum. Kili Kadınlar Derneği çocuklarımızdan, evet, çocuklarımıza top hediye edecekler. Çocukları bekliyoruz efendim. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz, toplarımız da geliyor bu arada. O zaman bütün çocuklara buradan Kili Kadınlar Derneği'ni sizler alkışlar mısınız? Bravo. Evet. Çocuklarımız beğenmişler. Her sene çok güzel oluyor değil mi? Evet. Seneye de anne babanızı alıp kapıp gelin. Babaanneleri, anneanneleri de unutmayın. Olmaz. Ama biz ne oluyor? Siz piknik yapamıyorsunuz değil mi? Çocuklar. Öyle de oluyor. Peki. Bakın toplarımız geldi. Şimdi evet. Şöyle aileleri geriye alıyorum. Sadece çocuklar kalacak. Sadece çocuklar. Sadece çocuklar kalsın lütfen. Küçük olanlar mecbur, ona yapacak bir şey yok ama eğer anne babalar geriye giderse, hatta biz bu kürsüyü de buradan kaldıralım artık. Sonra kürsüyü alalım buradan. Evet, çok güzel toplar. Kili Kadınlar Dernek Başkanımız Yakup amcanız, Yakup abiniz. Diyor ki abireyim. O zaman Yakup amcayı bir alkışlayalım mı Kili Kadınlar Derneği'ni? Evet. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Evet. Evet. Aileler geriye doğru lütfen. Aileler lütfen. Sadece çocuklara. Lütfen sadece çocuklar. Lütfen sadece çocuklar. Lütfen sadece çocuklar. Şöyle. Durun bir dakika. Bir tane verir misiniz bana? Bir tane rica edeceğim. Size vereyim mi şunu? Buyurun. Evet. Evet, geliyor. Daha var. Hadi bakalım. Daha var. Hadi bakalım. Alan çekilsin ama. Alan çekilsin. Herkese alabilelim.
Herkese verebilelim. Evet, alan çekilsin. Alan gidebilir. Evet. Harikasınız. Kili Kadınlar Derneği çocukları da unutmadı. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Yakup abileri hiç unutmadı onları. Şimdi kaldı mı? Evet. Evet, maalesef bu kadar. Ama herkes aldı eminim. İki alanlar bir diğeriyle paylaşsın. Evet. İki tane alanlar bir diğeriyle paylaşsın lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim? Biletle topun alakası yok. Biletle topun alakası yok. Biletler ayrı. Şimdi çekilişimiz var ilerleyen. Sanatçımız da teşrif ettiler efendim. Az sonra bizlerle olacak. Evet. Şimdi pisti boşaltabiliriz. Bitti. Kili Kadınlar Derneği'nin, Kili Kadınlar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu 15. Kili Kadınlar Pikniği'ne evet, yeniden hoş geldiniz. Ve sanatçımızı dinlemeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Büyük alkışlar. Evet, büyük alkışlar. Büyük alkışlar. Daha büyük bir alkış. Daha büyük bir alkış. Çok büyük bir alkış. Tony Sitararo. O zaman biz kaçalım. Ve büyük alkışlarla Tony Sitararo sizlerle. Selamünaleyküm. İyi misiniz? Nasıl konuşuyorsun? Bulgarca mı, Türkçe mi? Türkçe değil mi? Bazı Bulgarca konuşacağım canım. Bütün göçmenlere hoş geldiniz diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Aleximez değil mi? Öyle mi? Evet. Size Bulgaristan'dan selam getiriyorum. Bu akşam güzel bir eğlence yapacağız. Oynayacağız, dinleneceğiz. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Kili Kadınlar değil mi? Derneğine teşekkür ediyorum. Ve sizlere teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Size iyi eğlenceler. Muskay.
Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на очите си, напълни го с любов, любов и светлина. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отива и не дей не ме остави, ще се изгубя пак без любовта. Ръцете горе! Но ако само съм си, сън остани си, не дей не ме буди, а погади ме и нещо целуни ме, да съм щастлив. Ръцете горе всички леровая! Ай, майстро! Люблинах си съдбата, обрече бях на самота, но вярваше душата, че теб да има там по света. Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на очите си, напълни го с любов, любов и светлина. Рабер, ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отива и не дей не ме остави, ще се изгубя пак без любовта. Ах, тази любов! Но ако само съм си, сън остани си, не дей не ме буди, а погади ме и нещо целуни ме, да съм щастлив, поне в съня. Браво! Айде, майстро! Ръцете горе, ръцете! Ехе, рамая! Сте малко фикшен. Една брадия! Обърнете ме! Супер! Помни ме на каса, да обичам те. Айде, майстро! Помни ме на каса, или дяволът проклеме този крест. Гроб да нося, аз любов да прося. Помни ме на каса, да обичам те. Смешни се, помни ме на каса, или дяволът проклеме този крест. Гроб да нося, аз любов да прося. Знам, че всичко в тебе лъжа. Камък носиш, а не душа. Живота ми разли, как съм не се смени. Сам съм. Живота ми разли, как съм не се смени. Сам съм. Заедно сега. Само стара сега, ти погуби любовта. Да си победа, твоя, защо не възнуваш? Само стара сега, ти погуби любовта. Да си победа, твоя, защо не възнуваш? Тази победа е на Турция. Ръцете горе всички!
geceler Balkon asti uçak İsmuki Tesoyan İstenesi Nikolas Pluplaka Haydi zajedno İslam bir tane böyle Burali Milyoni svesti Šte smelja Stanci duri Šte se tamnja За усмивката шалана Робна ме кина ще стана Само тя ще ме топли Равая Милиони звезди ще сваля Слънце дори ще затъмня За усмивката шалана Робна ме кина ще стана Само тя ще ме топли Равая, hazır mıyız hadi maestro Кажи ми като мъж има ли? Сола барабани! Елена Мая, hazır mıyız? Başlıyoruz. Кажи ми като мъж на мъж, специално за всички приятели. Елена Мая! Айде беше. Като идиот. Era maestro. Hayda. Yaşasın milletim. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо се тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, да се пропива сине. Остави ме, нека се напия и с треснени ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и отдава, като гледам моя си да страда. Айде! Айде, майстро! Това сърце голямото, да знаеш как го мразя, за нея бие самото, боли и не забравя. Това сърце голямото, на мене ти приличаш, да простиш ми да тървиш, и като ме обичаш. Остави ме, нека се напия и с леснени ще се убия. Нека пием двамата тогава, Елена Мая. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и отдава, като гледам черното не страда. Sorgu! Kili kadınlar burada mıyız? Kili kadınlar hala ergene. Yaşsana Sandrito. Sen de canım olsun. Süper süper.
заели ще се опия. Нека пием двамата тогава. Hazır mıyız eller eller? Ostavi mi нищо не разбираш. Как боли от обич да умираш. Болка е пострашна и от ада. Като гледам Шорло да не страда. Браво! За една жена. Айде, айде, бакалам, ойнай, заплаи! Продадох си душата за любовта, загубих свободата за самота. Проклена любовта, да съм сам на света. За една жена, продадох си душата за любовта, загубих свободата за самота. Проклена любовта, да съм сам на света. Яко, яко, яко. Yes, baby, I love you. Като обичам те, и като обичам те. А кервана си вървя шабла, аз не мога да я спра. Обречена на друг, отдадена на друг. Тя не е за мен жена, за да те забравя, тръгвам с коя да е. Се различи уса, все едно ми замесате. Вие и се лъжа, колко ми е хубаво. Като изтреснеям, мразвам се отново. Не ме наказвай с измама, любовта ми е горе. Чакам цели бели нощи, затворени се души. Ако бъда неразбрана, ще бъдеш моята. Чакам цели дни нощи, затворени са те. Айде, Лена Бая! Я съм Türkiye. Чакам за тебе пак. Ти не знаеш как те чака. Исках да върна и те ножал. Губете пълно, малко по малко. Чакам за тебе пак. Ти не знаеш как те чака. Исках да върна и те ножал. Губете пълно, малко по малко. Кой сега до теб заспива? Кой целува устите ти? Колко ли ми се преспиваш? Заедно сега, кой сега до теб заспива? Трябваше това да съм аз, трябваше да си щастлива. Само за теб си мисля аз, а ти си друга този час. Нашата любов за теб е вия, само забавна детска ена моя. Айде шо! Бог ли ме наказа да обичам теб, аз грешнице. Бог ли ме наказа или дяволът проклене. Грешна си и губиш на лицето ти и дори не престана да гориш. Няма да го признаеш, но не поведа. Грешна си, колкото хиляда вещици и светите да се прероди. Шанс от теб ще страда, но ще ти го върна съдбата. Айде, со! Yaşa, yaşa, bastır! Никой не може да гали усите ти като аз. Разбери, никой не може да гледа в очите ти като аз. Разбери, боли и ръцете си мразя аз. Защото друга прегръща с тях. Прехапвам усти пак за това, че не целуват отново те.
biraz köçek oynayalım artık, değil mi? Haydi bakalım Sandri. Eller havaya! Sizleri seviyorum, abla hoş geldin. Yes, baby, yes. Ima me propusna to, no, te, tri, dvaj se tu naspivane. Ima me propusna to, nijedno napivane. Više ga sidite, našta maske divite. Pogorišti dane, njema v Miami. Išine da sidite, naše maske divite. Pogorišti dami, njema v Miami. Eller havaya. Snimajmo, vrati. Ajde ste brana sa ovdje. Да бъдем специално момичетата. Как правят чашите тази вечер? Как правят чашите? Зъм-зъм! А как правят парите в чорво? Nasıl, iyi gidiyor mu? Sağ olun. Най-добрата фирма. Hazır mıyız? Hadi bakalım Andrei. Pamilaray. Ima pari. Ima şampiyoni. Kaçet milyoni. Ima pari. Ima itusari.
milyon. Haydi eller havaya. Sıfat bir gadifica. Sıfat bir seki gobica. Sıfat saskev saplati plashta. Malele. Nema druga firma. Като нашата фирма. Оборотна и ненализни. Данъчните кефени са здраво. Малеле. Редовно имаме право. Най-добрата фирма, къща е, айда! Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, Чорло е на равая! Това е домовната си вечер, приятели. Шоу! Точни момчета са колегите. Да не ви разправям за колежките. Общините ни са по-близки, по-красиви са всички виски. Вдигайте ръцете горе, айде, шоу! Оборотна. Данъчните кефени са здраво, малеле. А от мой редовно имаме право. Най-добрата фирма. Първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма. Всички ръце горе, всички! Снимай! Айде, шоу! Yes! Айде, шоу! Айде, шоу! Маестро! 2 милиона, 3 милиона. Тази година ще направя аз. Стоп! После мила ще те водя аз. Стоп! Барселона. Тази година ще направя аз. Колко? 100 милиона. После мила ще те водя аз. Барселона. Най-добрата фирма. Пускай направо. Cennet kapısı olan selamlar Almanya. Kapışır. Ya da
muzyczki i majma muzyczki najdobrego muzyczki Kozi pozdrav esame Sedmaštija pak srde Poželjam ti da budeš najšťastniji čovjek Kozi pozdrav esam tebe Sedmaštija pak srde Poželjam ti da budeš Ajde Nervoja Ankara'nın dağlarında Ne zaman sarhoş olsam da kaldıramıyor kolları Ankara'nın dağlarında büklüm büklüm yolları Ne zaman sarhoş olsam da el arabaya İçimde acı kaldı Ben sevdim eller aldı İçimde acı kaldı Ankara'nın dağlarına büklüm büklüm yolları Ne zaman sarhoş olsam da kaldıramıyorum kolları Ankara'nın Ne zaman sarhoş olsam da o gün